To historia o chłopcu, który w ciągu kilku dni przeżył całe życie. O chłopcu, który nauczył się śmiać mimo bólu i kochać mimo lęku. Oskar i pani Róża to opowieść o odwadze, która nie krzyczy, ale trwa cicho do końca. O przyjaźni, która pojawia się wtedy, gdy wszystko inne wydaje się stracone. Pani Róża, wolontariuszka z sercem, większym niż szpital, w którym pracuje, pokazuje Oskarowi, że każdy dzień może być cudem, że warto mówić o tym, co trudne, warto słuchać, warto żyć. W listach do Boga Oskar pyta o sens, o miłość, o życie, a jego pytania stają się naszymi pytaniami, bo ta historia nie jest tylko o chorobie i śmierci. Jest o życiu prawdziwym, głębokim, przeżytym do końca. Teatr Czemu nie? Zaprasza na poruszającą opowieść, która zostaje w sercu na długo po ostatnim oklasku. Przyjdź, zobacz, poczuj. Może to właśnie ten spektakl zmieni coś w tobie.